Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun ruă ruê kơ tơlơi hơdip phung Yuan rŏh hăng tơlơi ñu hợp tác thương mại hăng arăng laih dơ̆ng tơlơi ƀuăn krơ̆ng kơ bruă tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn ta ƀuh phrâo lơ rơma, ñu nao kơ anai, lơ čuh lơ rơma. Laih dơ̆ng lơ 22 ñu nao ƀu nao ôh. Lơ anăp anai dơ̆ng, tui sơkai Đỗ Đức Việt anŭn lĕ, kơ mă bruă lĕ mơdah ñu thủ trưởng kơ Bộ Ngoại giao Việt Nam. Tơlơi yơh tơlơi anŭn lĕ ñu kiăng hmâo kiểm chứng ƀĕ kah, ñu tui công khai 47 quốc gia, kơ tơlơi kơsem lĕ kơ ñu pơdah anai. Anŭn tơ kâo ƀuh tơlơi anai, anŭn nhân quyền yua hơget ñu huĭ pơmă ñu ƀu dưi ngă tui ih ƀuh kơ anai. Nhân quyền tôn giáo anai ñu ƀu khĭn ngă ôh jing. Yua hơget lĕ? Kơ yua anŭn Việt Nam ñu pia anŭn đất nước Đảng Cộng sản Việt Nam, đất nước ñu pia độc tài. Snăn ñu ƀu nao ôh, tơdah ñu nao hlăm tơlơi nhân quyền tui si Đỗ Hồng Việt nao mơdih anŭn kơ tơlơi mơnê, sa čô mơnê Mi lĕ brơi ñu thay đổi bộ luật 117 hăng 331. Tơdah ñu thay đổi bộ 17 hăng 331 anŭn tơlơi ƀuôn sang mơ̆ tơlơi hơdip biă. Pơ măt ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu lĕ anŭn msĕ si phung dŏ ti čar Thái Lan, dŏ ti čar Mi dih yơh, pi msur mtŭt msar, brơi pi mlih hlăm tơlơi ñu pia phiăn anai. Ƀiădah čih čang bruă anŭn kơnuk kơna Mi laih anŭn 40 tŭm 70 čar. 70 čar anŭn ƀuh. Hlăm tơlơi hơdip kơnuk kơna cộng sản anŭn jing Yuan pia nói một đằng làm một nẻo. Snăn yơh, ñu ƀu dưi ngă ôh, msĕ si ñu nao họp đăk anai. Tơmơ̆ msĕ si hrơi 7 mlan 5 dih anŭn. Ñu pơgao hĕ. Yuan pia djă djă vâng vâng sau lưng anŭn ñu ƀu ngă ôh. Msĕ si ñu iâu hrơi 22 hă. Ñu ƀu nao ôh. Ñu ƀu nao ôh. Mlan 4. Snăn yơh tơdah ñu ƀuăn rơ̆ng, ñu ngă ƀu djơ̆ ôh, arăng ngă dih. Ñu pia anŭn msĕ si anŭn drơi ƀuăn laih. Ti hlăm tơlơi phiăn, tơdah drơi soh tơlơi phiăn anŭn. Drơi tŭ phak krai. Chịu tơlơi phak kơđi. Tui si hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu čih samơ̆ tơlơi Yuan ñu lĕ anŭn. Không biết là không phạm tội. Ñu tội nhẹ đôč, biết là phạm tội, tội cố ý, tội nặng hơn. Yua anŭn tui ta ƀuh ră anai, ta kơ ƀuh anŭn kơ lăng lu thông tin arăng cập nhật hàng ngày, wơ̆t kơ tin Yuan ñu msĕ mơ̆. Anŭn tơlơi anai lĕ ñu kiăng mơ̆ tŭm trong nội bộ của Đảng kơ ñu anai lĕ, tui ta ƀuh tŭm mă bruă anŭn. Ñu iâu, sơkai Võ Văn Thưởng. Sơkai đường Trương Văn Huệ hă. Kơ tơlơi anŭn laih dơ̆ng bà Thị Mai. Ñu lui pih hă anai ka ƀuh hmâo chức ghế ôh anŭn mŭt ƀơi anŭn. Yua ñu pơi lĕ ñu plih mơai ƀrư̆ thun plih, rĭm ñu plih ƀing anŭn tă tơlơi tham nhũng soh ñu lĕ. Yua kơ tơlơi anŭn brơi blan mơdih lĕ ñu ƀu dưm ôh tơlơi, yua tơlơi sun ngăn truh mông anai lĕ hiư̆m rai či iâu pơkiăng bruă kơ vấn đề nhân quyền 2024 anai lĕ ñu plih pih mơnuih. Kơ tơlơi ƀuh hiư̆m pă hơdră kơ ñu ngă. Tui snăn Việt Nam ñu nao ti anŏ Thụy Sĩ, anŭn, snăn ti anŏ brơi mơdih anŭn. Tơmơ̆ ngày mùng 5, ngày mùng 7 tháng 5. Lĕ ñu ƀuăn rơ̆ng ñu lĕ mơ̆ mâo soh ôh. Việt Nam mơ̆ mâo msĕ si hlăm đài sa đài ƀiădah ka rŏ răng đài anai ƀiădah anŭn ñu čih anŭn VO mơ̆n anŭn. Ñu čih phản bác các báo cáo nhân quyền thiếu khách quan về Việt Nam, nhận diện ñu pia anŭn anai. Pơ hlăm tại đài VOA ñu lĕ lo ngại nghiêm trọng ñu lĕ, Mỹ lo ngại nghiêm trọng về tình trạng nhân quyền ở Việt Nam. Đài VOA đang Việt Nam. Anai lên án mă ai mơ̆n anai lên án. Kơ yua lý do là Việt Nam vi phạm. Anŭn tơ ƀuh. Sem anai anai. Bà Silla. Bà Silla. Anai anai cứng rắn. Rất lo ngại. Việt Nam vi phạm tự do ngôn luận, tự do anai dih. Anŭn tơ ƀuh anŭn, tơlơi anai ñu rất là khó Yuan pia. Ñu lĕ anŭn mơ̆ mâo vi phạm nghiêm trọng, mơ̆ mâo kơ dih, ƀiădah ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu ƀing gleh ƀing ñu pô. Ñu gleh ƀing ñu pô anŭn, tui si tơ ƀuh ñu lĕ anŭn vi phạm ñu pia anŭn quy luật. Hlăm đảng ñu. Tham ô tham nhũng yơh. Tơlơi anŭn chắc chắn tham ô tham nhũng dih mơ̆. Kơnuk kơna. Ñu dêh dŏ kơ anai, cái bản chất kơ lĕ lăm brơi mơ̆n, cái bản chất Cộng sản Việt Nam ñu phải tham ô, tham nhũng, anŭn kơ đúng cái bản chất ñu. Nếu mà không tham ô, tham nhũng, ñu pia không ñu tranh giành địa vị, là không đàn áp, không ñu pia anŭn độc tài, độc quyền là không phải Đảng Cộng sản. Đảng Cộng sản anai bản chất ñu là snăn yơh, anŭn tơ ƀuh là tơlơi ñu, ñu mơ̆ tranh giành địa vị ñu mơ̆ hŏ. Tham ô ñu mơ̆ hă. Nhiều khi ñu gai gắm, brơi mơ̆ tham ô, ñu čang brơi lật đổ một ai đó Yuan pia. Msĕ si trong nội bộ ñu, trong nội bộ ñu. Msĕ si cái đợt mà Trần Đại Quang ấy mơ̆. Tự nhiên mắc bệnh ñu pia anŭn virus lạ. Virus lạ mà thâo lý do nguyên nhân virus lạ. Nhưng mà trước cái ông Trần Đại Quang mơ̆ sa čô djai snăn mơ̆. Anŭn kâo ƀĭt lăng anŭn kơ anŭn. Ta mă bruă lu quan chức mơ̆. Anŭn tơ ƀuh anai, anŭn tình hình ñu pia rất là căng. Anai hĭn tơ ƀuh kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam. Kơ chủ chốt ñu pia tứ trụ ñu pia, msĕ si arăng pia tứ trụ, ñu tứ trụ ñu mơ̆ pă. Hlăm anŭn ñu mơ̆ anŭn Nguyễn Phú Trọng anai. Rồi ih kơ Tô Lâm anai. Lĕ anŭn anai ñu mơ̆ kơ ñu pia anŭn Chủ tịch Quốc hội. Phạm Minh Chính. Plih anŭn. Phạm Minh Chính lĕ anŭn. Võ Văn Thưởng. Văn Thưởng ôh, kơ Vương Đình Huệ hă? Đình Huệ anŭn. Võ Đình Huệ anŭn. Võ Đình Huệ. Tứ trụ anai či ñu Đình Huệ anai ñu lĕ lĕ anai. Tlưh pih. Dŏ kơ Nguyễn Xuân Phúc tlưh mơ̆n anai. Phúc tlưh lĕ, dŏ kơ, dŏ anai bà Mai lĕ anai ñu tlưh lĕ anai. Tlưh lĕ mơ̆. Dŏ anai dŏ kơ Tô Lâm anai. Phạm Minh Chính anai. Nguyễn Phú Trọng anai. Ƀiădah ha čô lŏ thâo krăn lĕ ƀing tứ trụ, ƀiădah ha čô anai lĕ lĕ, kơ bà Mai. Bà Mai wơ̆t kơ dŏ lĕ Võ Văn, kơ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội anŭn. Lĕ lĕ mơ̆. Lăm jih jang bruă anai anăp tơ kăp sem lăng sĭt ñu jing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Ƀiădah tơlơi čar Việt Nam tơ ñu tơjuă ngă sat tơnao, ñu ƀuh ƀôn sang brơi mŭt lăm Hội Thánh Tin Lành, lui đaŏ. Mŭt lăm Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Anŭn yơh kâo lăng hrơi anai kâo ƀuh msĕ si Maluki ñu kăm pha kơ tơlơi lĕ anŭn, ƀu hmâo anŭn sa boh sang mơ̆ dua čô ană lơkai. Sa čô anŭn kâo pha ngăn. Anŭn pha ngăn dua čô anŭn dŏ pơ sang. Čô anŭn mă ngăn đuaĭ hyu, phung phĭ, ƀơ̆ng huă, ƀiădah mơ̆ tơ jih prăk kăn kơ ư lă pa, tơl anŭn lă kâo bruă arăng rông ŭn čem ƀơ̆ng ŭn anŭn ƀơ̆ng. Hăng kâo čem anŭn ŭn djŏ hlăk kâo arăng čem anŭn phun tuôn, mă phun tuôn tŏk kơ ƀai. Ƀai, kơtar đai, kơtar, pro. Ñu ƀơ̆ng anŭn ñu dơr ƀlăk dơr wĭt anŭn wĭt, ñu wĭt kơ amĭ ama ñu. Snăn mơ̆ ñu čang kơ amĭ hmâo anŭn, drơi sa čô mơnuih đaŏ, leh anŭn hơdip ƀu djŏ ôh. Hrăp hrăp anŭn drơi ƀuh lăm Aê Diê mơ̆ tơlơi pap. Anŭn drơi wĭt Aê Diê, anŭn kơ amĭ hmâo anŭn. Mă Siu Kim ñu kăm pha anŭn, ñu kăm pha kơ arăng, ñu kăm pha ñu mơ̆ pô yơh. Ñu yơh kơkuh pơpŭ luă gŭ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Iâu ƀôn sang anai mŭt nao kơ tơlơi Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Arăng đào tạo ñu, ñu jing khua pô pơtô, tui si ñu čih từ năm 2006 đến năm 2020. Đào tạo hlăm anŭn 21.100 mục sư, 11 vị mục sư. Hlăm anŭn mơ̆ Maluki anai, mơ̆ Ki Iban anai, mơ̆ mục sư Tôm anai. Leh anŭn ƀơi Đắk Lắk, Ƀơn Drăk anŭn msĕ si mơ̆ Manoah anai. Ƀơi tỉnh kơ Phú Yên mơ̆ Y Phúc anai. Sông Hinh anai, mă ƀing Mah Lĕ anai. Leh ƀôn Khit mơ̆ Y Ngek anai. Ƀôn ta Hĭ. Mục sư sĭt anai. Mục sư ta, ta mục sư sa. Leh ƀôn Hĭ anŭn, ƀôn Hai anŭn, ƀôn Hĭ anŭn mơ̆ Y Úc anai. Ƀôn Hai anŭn mơ̆ lĕ ama anai, ƀôn Hai mơ̆ čô, mơ̆ mă ama anŭn. Anŭn jih jang anŭn kơnuk kơna ñu pô tơm tap leh. Wơ̆t kơ Maluki ñu kăm pha anŭn djŏ yơh, ñu kăm pha ƀiădah ñu pô anŭn mŭt hlăm tơlơi soh. Ñu ƀu dơr ôh wĭt kơ anăk Đêga drơi. Mă bruă anăk Đêga drơi. Msĕ si drơi ƀuh anŭn công an brơi mơdih anŭn Rơlan Lâm. Hăng anai Y Lương hrơi tơ anai ƀơ̆ng. Kâo yơh khua prong. Ñu tự xưng, ñu tự mđĭ ñu pô ñu lĕ anŭn tướng Rơlan Lâm, giám đốc công ty tỉnh Gia Lai. Ƀiădah ñu năng ñu mă bruă jơra, ñu ngă mă bruă từ thiện. Ñu mă bruă mă kơ ƀôn sang anai dih, mơ̆ mơ̆ ƀơ̆ng mơ̆ tơi. Snăn mơ̆ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu duah mơnuih. Tui si ñu čih hlăm dŏm hră anŭn ñu duah mơnuih. Hlơi mơnuih ñu dưi ƀơ̆ng, ƀơ̆ng, hlơi mơnuih dưi mdjai, mdjai. Snăn ñu duah anăk Đêga drơi ñu čăm ping tơ kơnuk djai kơ sĕ si ƀuh. Anai Blang anai, leh anŭn Y Krăč anai, leh anŭn Y Bum Ƀôn Dă anai. Y Wô Ni anai. Y Wô Ni lu pô, snăn ñu duah. Ñu pia mơnuih, pih ñu djai jih. Tui kâo tơña ih biă kơ anai, pơ ră anai anŭn hơget ñu huĭ pơmă kơ tơlơi đaŏ ta đôč, anŭn kơnơ̆ng ñu ƀu brơi ôh ta đaŏ ñu tam tui kâo hmâo mă tơlơi pơhing anai lĕ gah anih ƀôn Hiu, gah anih Krông Pa. Anŭn Iraq anai lĕ jing ñu thông báo brơi ană ƀôn sang lĕ anŭn kiăng mŭt đaŏ ñu ngă lĕ mơ̆, kiăng lui tơlơi đaŏ Tin Lành Đêga anai. Hiư̆m pă lĕ ih đŏk brơi ih anŭn, brơi thâo. Snăn ñu čih anai lĕ hlăm TikTok ñu đăng đĭ ih. Ngày 8 tháng 5 lúc 9 giờ 20. 19 giờ 20. Rơlan. Ñu lĕ alo thông báo tới toàn thể chị em phụ nữ tối nay lúc 19 giờ bên công an xã tổ chức lễ từ bỏ Tin Lành Đêga. Mời toàn thể chị em phụ nữ tham gia đầy đủ để đảm bảo buổi lễ tối nay thành công. Địa điểm tại nhà văn hóa Buôn Hiu nhé. Anŭn tơ bình luận lĕ, tơlơi anai hiư̆m pă kơ̆t ñu huĭ pơmă tơ ngă lĕ, lĕ kơ tơlơi lui tơlơi đaŏ anai lĕ. Tui si kơ ƀuh anŭn, leh kơ tơlơi ur driâo 2001. Lĕ 2002 mơtam, kơnuk kơna mơtam. Ñu ngă ƀơ̆ng huă grăp čô pô ƀôn. Ñu pia anŭn, ñu pia đoàn kết dân tộc. Anh em. Ñu ƀă. Snăn mơ̆n anŭn tơlơi ñu alo thông báo anŭn, toàn thể phụ nữ tối nay 19 giờ bên công an xã anai tổ chức lễ từ bỏ. Bỏ Tin Lành Đêga. Tin Lành Đêga. Mời toàn thể chị em tui anai. Mơ̆ brơi ñu lui hĕ anai, ñu huĭ Đêga anai, samơ̆ Đêga. Ñu huĭ drơi ñu Đêga, ñu huĭ anăk Đêga drơi, mâo tơlơi đaŏ, lĕ tơlơi đaŏ anai ñu mâo kiểm soát ôh. Anŭn sih. Tơlơi đaŏ anai, msĕ si pia anŭn ñu huĭ, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ đĭ kơ prŏng. Tơlơi ngê čang ngê khul hơjăn. Snăn ñu huĭ, ñu huĭ anăk Đêga drơi mâo tơlơi bi mguôp. Ñu thâo yơh. Ñu phŭn dô snăn mơ̆. Tơ ngăn hnuă anai tŏng mơ̆ kŏk kŏk kăng keng bĕ. Tơ tlôn anai phao sung lŭk. Ih ƀuh ñu đăng tơ phrâo anai, đăng ƀuh phrâo anai. Ñu lĕ Nam Mô A Di Đà Phật. Lòng thì đầy dao găm. Miệng thì Nam Mô, lòng thì đầy dao găm, tức là kơ ƀông anai anŭn, lĕ đaŏ. Ti lăm thế anŭn, msĕ si anŭn, ngă tơlơi kƀĭn. Anŭn kâo đăng đĭ anai, kâo đăng đĭ, mrâo đăng đĭ mơ̆, kâo tơlơi Yuan mơ̆ ñu pia anai. Anŭn kâo čih tơ bình luận tơ anai, anŭn ayŏng adơi, ƀing kơnuk kơna anŭn cộng sản lĕ, lĕ anai lĕ tih. Anai, tơ anai. Anŭn kâo čih anŭn, mọi người có hiểu ý nghĩa mượn đạo tạo đời không ạ? Sĭt cách mượn đạo mà tạo đời. Tơlơi ñu ngă chức vụ anai, cách ñu lĕ chức vụ ngă kơ ƀôn sang drơi. Ƀiă ta ñu lợi dụng cá nhân. Chiếm đoạt tài sản thu chi Lưu Bình Nhưỡng snăn mơ̆. Mục sư Maluki Siu Kim anŭn. Kơ ƀông ñu đaŏ. Ƀiă dah hlăm ai tiê tơlơi mĭn tơlơi ñu ngă anŭn ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ôh. Ñu ngă bi rai anăk Đêga drơi, ñu iâu ba wĭt bi rai anăk Đêga drơi, ñu lợi prăk piăng, lợi chức vụ ñu mơ̆ ngă khua. Ngă khua ñu. Ñu ƀiă msĕ si drơi ƀuh Iki Iban anŭn. Ñu anŭn vừa là mục sư, vừa là thầy đảng, thầy đảng ƀu trŭt. Đại diện bên Đắk Lắk. Ủy viên hả? Đại diện bên Đắk Lắk, ƀuh mơ̆? Thâo jing mơ̆? Anai ñu lĕ trŭm hră mơ̆ jing dua čô khua, ñu lĕ jing dua čô khua. Ñu tăm mă bruă dua čô khua. Snăn ayŏng adơi ƀôn sang. Ok. Anai bơni ayŏng ƀôn sang khăp ing anai Jrai New Free mơčih kơ tơlơi yơh lĕ, mơguah anai tui ayŏng tơ kơmơi, hmâo mơnit mông tơ̆ng mơi mơdah tơ̆ng, hăng tơlơi mrâo krăp hrơi mông mơi sem lăng. Bơni ƀôn sang.